Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu joven sira nafatin hatudu komportamentu di'ak hanesan foin lalais vizita Sua Santidade Papa Francisco mai Timor-Leste. Mensajen Prezidente Repúblika José Ramos Horta ne'e transmite husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Kinta ne'e. Primeiru-Ministru hateten, foin lalais Prezidente Repúblika vizita ba Nusa Tenggara Timur, Indonézia, la'ós vizita ofisiál no la'ós férias, maibé sai tiha asuntu boot ida iha públiku. Tanba ne'e Prezidente husu joven timoroan sira nafatin hatudu komportamentu di'ak hanesan foin lalais vizita Sua Santidade Papa Francisco nian. Prezidente halo sai férias, férias ba ne'e férias. Mas sai tiha asuntu boot. Primeiru-Ministru hateten, foin lalais Prezidente mós konvida ona Prezidente Indonézia hodi bele partisipa eventu 28 de Novembru ne'ebé governu deside realiza iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi. Maibé Prezidente Indonézia nia resposta katak agora seidauk bele mai, tempu seluk sei vizita Timor-Leste. Emerenciana Pinto, STL News.